Үтүө күнүнэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, радионан истээччилэр, күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, дьэ доҕоттор, элбэх киһи истибит буолуохтаах. Бүгүн Хапсыһыы диэн киинэ сүрэхтэнэр, премьерата буолар туох бар Сахабыт сирин киинэ театрдарыгар барытынан көстүөҕэ. Дьэ, бу киинэни оҥорбут дьон кэлэн олороллор. Ол курдук киинэ сүрүн оруолун толорбут уонна киинэ сүрүн режиссера эр санаа оккотор кэлэн олорор. Сөп. Уонна туох бар бу тустуу сыаналарын барытын туруорбут уонна дублерунан үлэлээбит Дмитрий Павлов кэлэн олорор. Сөп. Уонна Дмитрий улуу тренербит Дмитрий Петрович Коркин оруолун толорбут Россия үтүөлээх тренерэ Василий Стручков кэлэн олорор. Уонна бу Вячеслав Карпап кэргэнин оруолун толорбут Кэрэчээнэ Туприна уонна Хапсыһыы киинэ толорооччу продюсера Евгений Шамаев кэлэн олороллор. Үтүө күнүнэн доҕоттор. Үтүө күнүнэн. Дьэ, биир час устата бу киинэни ырытабыт. Туох баарын барытын ырытыахпыт, хайдах аҕаламмытый, хайдах уһуллубутуй, уопсайынан туох санаалаах дьалларый уонна дьэ көрөөччүлэри туох күүтэрий доҕоттор. Ону барытын. Бастакы тылы биһиги оттон бу киинэни оҥорбут режиссерга сүрүн олох толорбут эр санаа оххоторго дьэ туох анааттан бу киинэни устарга сананнын тоҕо диэтэр тустуу туһунан уус-уран киинэ олох аҕыйах дии онон тоҕо бу тустууну таллын онон тустууга улахан туох сыһыаннааххыный туох ханааттан бу киинэни устарга сананнын баһаалыста. Үтүө күнүнэн эсэбидэ. Бу киинэни уруккуттан бүдүрүү темата миэхэ хантара интэриэһинэй соҕус этэ. Именно маннык нуччалыы такына обратная сторона медали. Куһаҕан персонажтар именно тон куһаҕан буолуо да именно ис-иһигэр истээх персонажтар интэриэһинэй баайалар этэ уонна тоҕо киһи харалааҕый, тоҕо киһи маннык киһи бэйэтин кыайан, хараҥатын кыайан бэйэт үрдүккэ таххарын ынырык интэриэһинэй. Уну спортивнай драманы бэйэм ынтык сөбүлүүбүн. Онон кэлбээ көрөбүн, истэбин. Уонна уопсайынан спорта бэйэм сэҥээрэбин. Уонна 2019-ка бэйэм Уус Алдаммар үлэлии сылдьыбытым. Бэйэн Уус Алданҥын диэн? Бэйэм Уус Алдаммын, Бэйдиҥэттэн сылдьабын. Ол Бэйдиҥэҕэ үлэлии сылдьаммын Борооҥҥо Бичик диэн маннык кинигэ тылыыр туох баар диэ компания. Билиҥин Айар диэннэр. Да, Айар диэннэр. Онно уллаана Вячеслав Карпов кинигэтин сүүрэн иһэммин маннык Ити хаҥардыллыбыт таарыны диэ, хапсыһыы диэни. Аха. О маннык туох этэ? Урукку версия этэ. Онно уллаана меха обложката ынырыктык интэриэһиргэппитэ. Маннык қара Маннык уол уонна бэйэтин харатын кытта маннык хара баттаһан олорорун көрөн бараммын, «Оо, интиригээбитим аҕай онно көрбүтүм уонна хас да ойун диэн ыйыппытым уонна оттон наһаа оннук ыарахан буотах этэ. Уонна ылбытым, ол кинигэни сразу уонна дьиэбэр тиийэн аахпытым. Уонна ол Вячеслав Карпов кинигэтин историятын ынтык сэргээбитим. Олох башта олох маннык Харахха ойуулаан көрдүн диэн. Харахпар ойуулаан көрбүтүм уонна примерно хайдах буолуохтааҕын маннык блог маннык примерно бастакы икки үһүс блогунан маннык арааран көрбүтүм. Примерно оннук буолар эбит диэммин. Уонна сразу уонна өссө туох диэн аахпытым. Егор Немохов хапсыһыы диэнин аахпытым. Уонна хайда эрэ онно Доҕоров диэн персонаж Вячеслав Карпов маннык олоҕуттан копировать ставит курдук. Это только просто оннук атара атын этэ. Ону арай русский интеллигентим мен хайдар атын баа буолааларына аҕабыттан ыйыттым. Аҕа бу Доҕоров диэн персонаж Вячеслав Карпов туйун ыйыттым. Ону ула аһаа диэтэ. Оо, баши мехолохтора оннук открытие буолаабыта. Уонна онно ровно бастакы дебюппун уста сылдьар Мин киттен күлээ диэни, онно буллаҕына уонна ол онно сылдьаммын буллаҕына бу маны хин биир уһулабын диэммин бэйэбэр утуйдии гыммытым. Кэтэһэ дьыбытын диэ. Кэтэһэ дьыбытын. Бу бу арахыртаан төбөҕө ди. Уопсайынан бэйэн туһунан кэпсээ ди. Хас саастааххыный уонна ханна үөрэммиккиний бу киинэ устарга? Туох үөрэхтээххиний? Мин бэйэм билигин сүүрбэ аҕыс саастаахпын. Колледж культуры бүтэрбитим. Китинчи уон сэттэ сыллаахха постановка театральных и массовых представлений диэни. Онно уллаҕына дьигинэн ити массовый бырааһынньыктары туора театральный тохторун туруорар үөрэстээхпин дьигинэн. Ону уллаҕына иккис курска сылдьаммын хайда эрэ туох курдук буолбута. Мин оҕо сааспын санаабытым уонна киинэ режиссера буолуохпун баҕарар этим. Именно ынык элбэх киинэ көрөр этим. Аҕам даҕаны, убайдарым даҕаны киинэбин киинэни сөбүлүүр буоламмын наар дискалары, DVD-лары ин туох аҕалааччылар миэхэ. Ону көрөммүн барытын маннык онтон бар нуччалыы таха маннык барытын аһаабытым диэххэ хаһап. Оны киинэ оҥоруохпун баара этим, онно ону санаабытым. Эй, манна бу сценаҕа наһаа дьиэхпин баҕарбат эбиппин, мин киинэ киинэ стофун баара эбиппин дии санаабытым. Бастаан хаһан ааккын уларыппаккыный Никандр диэн этин дии. Никандр Араспаанньан? Федоров. Федоров Никандр дии. Туох аҕан спортсмен батта. Аха, спортсмен. Атах оонньуутугар дии. Туох итиилээҕитэй? Кини мастер спорта уонна аны элбэх мастер спортун иитэн таһаабыта. Бу республика иһигэр. Сөп. Дьэ, уонна хаан ааккын бу уларыттын, эр санаа оххоторун тоҕо бу ааты таллын? Күстээх пай ааты талбыккын. Барыта айыы тыыннаах эр санаа оххотор диэн буолар. Буат бастаан бу хапсыһыыны аҕалыыр иминнэ мин икки киини уһуллаам дьэ. Ханнык киинэлэри уһулбуккуный? Бастыы киинэм мин кыттан күлэ, иккиһим оҕо саас диэн киинэ. Сөп. Онно иккиэн темата буллаҕына туох подростковай уонна оҕо саас темалара. Уонна бу билигин хапсыһыы темата баршы миэхэ переломный момент. Уонна бу кэнниттэн карьерам от начала до конца от начала маннык типа арахсар диэххэ Ол иһин буллаҕына мин табаарыһым Уус Хомук диэн уол баар. Кини аат биэрэр, бэйэтэ маннык талааннаах баайа дырылаах уол. Киниттэн буллаҕына уонна ол иннэ фестивальга им барар этим, хэп. Российскай фестивальга барар этим. Ну, маннык диэн ыйыталлар. Тоҕо нуччалыы атаахын диэн ыйыталлар этэ. Ону хайдар испэр туох баатык ылыммытым. Ону чугас баатык ылыммытым тоҕоннук буолла диэммин. Онно кэлэммин кырдык историяны үөрэппит уонна мин өбүгэлэрэ өбүгэлэрим ааттарын уонна сахалыы ааттаныахпын баҕарабын диэммин испэр ииппитим. Уонна ол хаҕан оруонна мин командабар Уса Хомук диэн уол үлэлии кэлбитэ. Онтон көмөлөһө, консультант им буола барытыгар бу киинэҕэ үлэспитэ уонна аат биэрэр эким миэхэ давай аатта толкуйдуохха диэн хайам хайаабыппыт онно кини бэйэтэ оннук мин характербынан мин тугу дьарыктанарбынан кини бэйэтэ таһааран биэрбитэ. Уонна мин эппитэ короче бу аат сразу ылынан хоҕо диэбитэ. Уонна так ону кытта сөбүлэспитим мин. Онтон официально былырыын барытын паспорта барытын ылар. Барытын ылырттын дии. Сөп. Очона эр санаа диэн аттах былаан Да. Сөп. Эр санаа дьэ. Бу киинэни хаһан саҕалаабыккыный? Кастинг олох ыараханнык барбыт диэн истибитим ити туһунан. Бу киинэни буллаҕына икки хүббэкки хүббэкке январыттан олох күскэ Икки сыллааҕыта дии. Аха, 2 сыллааҕыта күскэ үлэлээн хаалаабыппыт. Именно так хүббэ бииргэ хаалаабыппыт, а так хүббэ иккигэ уже маннык барса олох күскэ үлэлээн хаалаабыппыт. Уонна онтон главный герою бэм онньуурга ханамматаҕым олох. Как маннык туох курдук спортивный жанры устар киһи режиссер киһи бастыгыс онтон тугутунан киһи эттээх улахан эттээх ииннээх иин киһини көрдьүрдьэ. Спортсмен да бычыннаах бычыннаах туохтаах ону улаан уже оннук көрөн ол оннук ол оннук уолу көрдьүргэ оннук элбэх бириэмини барааппыт. Бириэмини ааппыт так бэйэтэ сценарий бэйэтэ ыарахан баҕайы темата эмиэ ыарахан. Ол иһин буллаҕына оннук атак буллаҕына хин бастар дьоннор бааллара. Башы копиялы копия курдуктар бааллара. Вячеслав Карповка майгынныыр. Ол быга Дмитрий Павлов барды, же? Ага. Кәсеп истибитим ютубка. Да, да. Онна туга тиибэтэҕэй? Туох иһин талбатаххытый? Антон бэйтен итан. Отон кастинг хайда барбытай, же? Мин кастинг боларын миэхэ ийэм эппитэ. Киинэ улахан баҕарар этим баттаҕа дэхэттэн ини курдук баран боруобунан көрдүөбүтэ. Бастаан сөбүлэспэтэҕим. Онтон ийэм тылын быһа эппэккэбин эрэ барбытым. Баран боруобаламмытым. Боруобаламмытым 2 нэдиэлэни быһа да. 2 нэдиэлэни быһа текст им биэрэбин наизусть үөрэтэ үөрэтэлэр олох. Туруммутум аай. Оонньуу сатаабытым. Только мин хаһан да артыыс да үөрэҕим суох, вообще билбэппин буоллай. Эм нар атын эйгэ дьуки буоллаам да ол иһин атан кайбатаам. Өтө араас ороллору туохтары бирбеккелен көдүлөр, тургутан көдүлөр. Ыарахан баайы туохтар бааллар дии. Сыаналар. Сыаналар, аха. Онно ол боростуой улсаттан кэлэн киһи атаан оонньообут. Оннук буолар булаа. Да, да, да. Ол иһин кассаннаам де. Бэйэн туһунан кырда кэпсэ. Эн тустууккун тренергин ди. Хаам улахан хитиилэрин ханныктарый? Тон олого иитиллээччим Дальний Восток икки чемпиона уонна Россия призера. Сөп. Билин тренер үллиһдään ди. Тренер ди. Сөп. Онтон хим биир киинэҕэ кыттыгастаах булан хааллын ди. Ити олох атаккала жылга хаан ыйаанан диэбит калла ди барыта оронон булан хааллын. Инни кэсибин Хайдах көрүстүгүт иккистээн? Итини уллаҕына ити кэнниттэн Триумфка били зал зал барбы волонтерыкта бестә жарка жартынан бараммын олордохпуна хеттэҕэ Прокопий Петровка хапсаҕай дьарыга бар дии түргэн диэн. Ол онно эр сана охотор тиийэн кэлбитэ дьарыктана. Ол онно кэлбитигэр дорооболос кэпсэтэбит па хай хандан баран иһэр киинэ инин диэбит курдук. Онно онно эппитин дии бэйэм онньур буолум диэн. Онно эппитэ миэхэ. Онно дьарыктаныахпын наада диэбитэ. Дьарыктыыр киһи наада диэбитэ. Онно сразу мин Оттон мин дьарыктыыбын да диэбитим кинини. Тренербин тренербин дитэн. Дere, мана эр санааҕа биэрэ хат. Онно тоҕо бэйэн буолбуккунуй? Көддүү хатаан баран ота кими да булбаккаҕын бэйэҕин те бэйэм толорор эбиппин дитэҕин. Алта хетте хаалла хэп съемка болар онна бу киинэ проваллыр болла диэн чувствуйдаабытым. Бу кин янна проваллыр болла диэн чувствуйдаабытым онна биир репетицияҕа бэйэм боруолаан көрбүтүм онна табыллаабыта миэхэ. Оннук ыарахан сыана табыллан хаалбыта вообще испэр именно от начала до конца бу тема наар баабын булайы. Уонна бу теманы барытын испэр хостоон ылбыт уонна испэр киллэрэн бараммын Мынтык кыайан кэбистим бу репетиция уонна консультант по актерскому мастерству сценарий уонна туох план оҥорор кыыс баарта уонна көрөн бараннар эн бытта эн буоллун уже кастинга хаптыбыт диэтилэр. Эс хайа мин ону мин буолбаппын ин диэтим. Мин буолбаппын диэтим уонна олох хайдара өһүргүнүөхчэйин буоллум. Хайаабаппын ин. Онтон инник эн эн дии ыттылар уллаана мин хайдара испэр бэйэм кытта кэпсэтэн киирэн бардым. Тоҕо эн буолбаккын онтон дьиҥинэн башы кыйдым бытта билинэҕин бытта бэйэҕин кытта эн дии курдук эн эн оньуохун баабытын ыраатта бытта маннык isi китан билинии дии курдук Аны ол инне кинэҕэ маннык хүрүн ролу онньууликкин дии. Хо хонюрикпин аа. На бэйэҕин режиссер быһыытынан көрөҕүн буллаа. Мин бэйэм режиссер. Аны бэйэм режиссергун аны хүрүн ролу булан хаалла дьикти баа булаа. Бэлэми хуох булан хаалла арый. Да. Онно уллаана билим аны Хайаатым аны. Аны тустуук ботаххын, тус дьарыктамматаххын да? Һуох, башы дьарыктан. Мин башы дьигинэн бу спорт, тустуу өтүнэн башы ыраахпын буллаайа. Онтон аҕам аҕам тренер, улахан тренер, спортсмен, кининэн ытык иин бэйэтэ мен профессионал, профессионал, билин даҕаны профессионал. Ону ула көрөбүн, ону уллаана Онто ыраахпын мин. Мин баша атын интерестаахпын. Кини мен билэр. Билигин мин чугаһатаабат, мин киниэхэ хайаабаппын. Онно Арый үөрэх өттүнэн баран халлаан дии. Үөрэх буолбакка арый дааны туох курдук. Творческой өттүнэн да? Даже творческой диэхэ көҥүл диэхэ да. Көҥүл. Аны так, аны уллаана хайатым. Мин болобун диэтим. Аны уллаана эн хатан онньообоккун, эн киинэ праваллаты уже дьир дьоно бааллар этэ. Онно уллаана Прокофий Петровка хапсаайга түргэҥэ дьарыктана киирдим. Онно уллаана мин киинэ оонньуур буоллум, баһаалсы мин дьарыктаа этим. Оны дьарыктанабыт, олох олох башы олох кэһэр этим олох ба. Олох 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 ыарахан буолар, тустуу. Ыарахан бу, башы олох жарык айанар хыллан таххарытым дьиэ курдук дьиэбэр нэһиилэ барытым. Ону улат мынык тох кирилиэһи маннык түһэрбэр маннык маннык түһэн уолаттар көтүгэн жарык кэннинэ олох дьартаматах курдук түһэллэрин хуу дьиэ курдук Оны ол түһэн иһэммин акы да проеккын кайыр булаххана маны тулуй диэн буолбута. Бэйэм испэр кэсэппитим миник диэммин онтон буллаҕына хайдара групповой дьарыкка миэхэ недостаточно курдук этэ. Хайдара групповой групповой дьарыгы хайатахпына наһаа кайбатым бул үлэбин дии санаабытым билигин миэхэ индивидуальный тренер наада дии санаабытым. Онно ол ровно ол токуйдааппын кэттэн Диманы көрсөөстүм. Оны хүйрэн тиийдим а Дима здорово ол инне хайдара уже хайдара Биһи кедөгүтүгэр туора маннык биир интерес бара ынтык биллибитэ. Башы жестко кастер кийин туһунан. Ото Дима хомой батаҕан да холобура табылла батаҕар. Кастингга бардаган диэн. Отон ме о так хо блин кая хен то күлүлэ фа так ол на моменте мин утверждать давыт мин болу. Тигинен эм болу нин дебитим короче. Хадар болум үйрәтчә эм болу. Анда икини икинели выртафыт. Хаскина ие кудук. Антон ол жар кайы жамын көрүстәфит. О михан дивданын тренер надо башы лох багат мин жарыктайын ден көрдөспүтүм. Онна мигин ынтык жарыктабыта. Онна бәте таланнах пая, бәте кыһын жарыктыр билген. Онна барда теңге болу дем мин. Онна дублерна хадибитин ди. Кандык сценалар дублер да бакыны. Спортивный ханаларга. Баргылар. Ити сальто оңорор гарын эн быглатын ди. Оле ай халың эттәгәт. Сө, жere Василий Стручкова тусту эгетер билбет киһи хох, де, норокка абый ден аттан аттакты. Жere, эн кайда келдин кастингге? Бән багаганан келдин ду, эң көдөстүлөр ду. Онна улуу улуу коркун мутнан ятаган ди. Көндүк этен үтө күннен же бараларында. То мин хаябата ол туун ханабаката хаджыбытым. Бир күн утуян туттум. Утуян төһүүбүн. Ары төһөтөкпүнэ бир киһи кэлэн миэхэ кырдьаҕа дэтин сиэтэр. Онно манна ылаан истахпына туох тиэхтаахын диин мин. Куук тиэхтаахпын дедим мен. Куук диэн оттон ол минен иин сиэбэтим мен иин суор сиэтэ диэн. Ону былыр манна хайыллар эбит. Дьоннорун онно харыстаналлара бэйэлэрин. Онтон тураммын санаат елка. Туох улахан киһи сүрэ. Сразу түргэн байтык эбиэттаан бараммын массыынамын оҕуста барааргынным ол күн кырдык эбиэкэ тэһэнньэн эртим. Түргэн хомунан хомуна хомуна хартаҕын арай аан аан тыһаатан Yok кимнэ кэллэхтэрэ диэханаатым мин. Ол миэхэ эрэ кэлбиттэр диэханаабата. Бу Дима уонна Стрекаловскай Вася ол мин уолум. Олимпиец уолум. Киирэн кэллилэр. Оны мин диэки үчүгэй көрдөннө туох кэллигит диэтим мин. Тан баалы жүгүрүс кэпсэтии баар дииллэр. Туох кэпсэтээри гынаҕыт диэтим мин. Тон маннык тон киин уһуллар дьар хапсыһыы диэн. Маннык Вячеслав Карпов олоҕун туһунан бу уһулалар уонна туох көрдүү маннык Дмитрий Петрович Коркин оруолун оонньуур киһини маннык көрдүүллэр диэтилэр. Диэтилэр. Онон хайыгыный сөбүлэнэҕин дуо дииллэр. Мин суох диэтим, барбаппын диэтим. Тоҕонно барыахпын диэтэҕим мен. Онтон дьэ дьон төрүт төрүт хайыы кэлбиттэр. Хөбүлэҥин ыла кэлбиттэр. Сөбүлэҥмин ыла ыла кэлбиттэр. Икки буолан диэ. Онтон мин суох суох диибин мин. Онтон эттилэр, баһа Дьөгүөрөбүч дииллэр. Этэллэр, онно ынырык элбэх киһи анньа манна хайыыр кастиҥҥа. Анна эн эрэ буолбатаххын дииллэр. Баҕар эниин төртө талыахтар уһуга бараҥҥын боруолунан көр дииллэр. Аны мин санаатым, оттон хайааммын ичэ та бараадьым бүгүн икки чааска тиийиэм диэтим. Онтон эппиппин тылбын турар буоллаҕым дии. Тиийдим, мада тиийбитим Никандр даҕалар. Кэтэһэн олороллор. Кэтэһэн буолаллар. Оны кэлээппин кытта ыйыттылар. Эн Дмитрий Петрович Коркин ролун оонньуохун баҕараҕын дуо диэтилэр. Аны мин суох, мин оонньуохун баҕарбаппын диэтим. Мен этэрин да. Мин киирдэ ха. Олох замедленный меха онну кудук. Мин туора хориолоровун, хайылоровун улам бу. Киирен истэ мин уже көрбүтүм, маннык уже оннук тугум. Эден хинин көрбүтүм онна. Кине биттедин. Кине биттедин, сразу олох. Онна сразу утверждайдаабытым испэр. Онна маннык башы маннык камера маннык туттаххана башы маннык башы маннык маннык курдуй. Ону манны онну маннык буолла. Аны туора аахтардылар. Уонна аахтаран бараннар маннык дииллэр, туох дииллэр. Дьэ көрүөхпүт, булуохум баҕараҕын дуо дииллэр, мин суох диэтим эмиэ. Онто чэ көрүөхпүт, неделя курдук ыҥырыахпыт дииллэр эмиэ. Аны мин хараас эрэйдим. Мен көрөн бараммын. Таллар буһаатын. Эйо таллылар диэн хараас биллим. Оттон этиппэтэхтэр икки хонум баран миэҥэр бүттэрэ. Онтон эмиэ эмиэ кэлбитим эмиэ онтукун бүттэрэ. Көрүөхпүт өссө көрүөхпүт дииллэр. Онтон эмиэ индийииллэр. Онтон үһүспэр да, үһүспэр уже утверждайте диэн кэспиттэрэ. Дьэ, Наһаа үчүгэй уонна билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн дьэ халгыы бу хапсыһыы диэн киинэ тула кэпсэтиэхпит. Ханна да ыраатыман 4 мүнүүтэнэн көрсүөхпүт доҕоттор. Дьэ күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини быһа эфиргэ көрө истэ олороҕут. Биһиги дьэ хапсыһыы диэн киинэн тула кэпсэтэ олоробут. Дьэ тылы дьэ Евгений Шамаевка биэрэбит, толорооччу продюсерга. Кини бэйэтэ артыыс дии. Уонна бу Саха көрдөрөр компания дьэ сериалларыгар эмиэ көрбүт буолуохтааххыт. Элбэх киинэ оонньообута. Сөп. Он бу ырыга кини продюсерынан дьэ продюсер оруолун толордо. Дьэ төһө ыарахан этэй? Уонна дьэ кэрэчээнэни эн булан ылбыккын дии. Эмиэ ити туспа историялаах дии, ити ну кэпсэ ураты. Дьэ үтүө күннэн күндү хахам хирин олохтоохторо, күндү көрөөччүлэр. Ча бастаан исполнительный продюсер туһунан кырдык кэпсиэм да. Исполнительный продюсер диэн холобура командаҕа эппиэттиир, команданы булар, команданы көрөр, харайар киһи. Онно команданан буолбакка уопсайынан бу киинэҕэ туох наадатын, локация наада буоллун, ону булар. Тэнник кыракый кылгастык кэпсэтэххэ идэлээх киһи. Аны команда туһунан кырдык этиэхпин баарабын кылгастык. Биһи командабытыгар отучча киһи баарыта. Онно киһи соһуйуон хата бары эдэр бай олор. Онно үксүлэрэ туохтар дебюттара бастыкытын киинэ үлэлии дьоннор диэбит. Мин эмиэ бу исполнительный продюсер курдук бэйэм дебютум этэ. Аны бастаан эти төһө ыараханы диэбиккэр кырдьык бастаан ыарахан этэ ыарахаппытым аҕай. Аны биһи командабытыгар Лена Баланова диэн иккис режиссер кыыс баар этэ. Ол кыыс дэлби көмөлөһөн бу эр санаалаах көмөлөһөн Андрейдаах көмөлөһөн кырдьык үлэбин этэҥҥэ толордум быһылаах дии саныыбын. Уонна бу хата бу бүгүн премьерабыт тахсыбытыгар долгуйан аҕай үөрэн көтөн аҕай буо кэлэн олоробут ха. Ото бу кэрэсээнэни хайдах көссүбүккүт диэн ыйытыыга. Бу бастаан кэсиэхэ бу Вячеслав Карпов кэргэнин атын кыыс кастинга ааһан толоро сылдьыбыта дии. Ол кэмҥэ иһиги бу уонна өйдүүлэрин курдук этиэххэ бу буллааны Чурапчыга буолбакка Уус Алдан тумулугар уһуллубута дии. Онно барыта бу Коркин стенкэтэ туох баар ити тренажердара барыта хаҥаттан ровно копията оҥоһуллубута дии. Онно онон бу хорохтор бу Чурапчыга буолбут дииллэр, уһуллубут дииллэр. Онно онно уулаһа дьаҥы дэ кэрэчээнэ көрүстүбүт. Ону кэпсэ. Ата бу кэрэчээнэ бэйэтэ тумулга учууталынан үллии сылдьарыта. Аны биһи билбэппит бастаан. Бастаан бу тумулга кэллибит, бу базабытын була сылдьабыт, локацияларбытын көрдүү сылдьабыт. Тон почти барыта бэлэм этэ дьэ. Барыта бэлэм этэ. Артыыстар бу пааллар, уже бу бастаан команда кэлэр, локация бэлэмниир, онтон артыыстар кэллилэр булаа Артыыстар кэллилэр, устан хаалаатыбытча. Сүрүн оруолу толорооччу кыыспыт бу холобура 2 күн уһуллубута хап. 2 күн уһуллубута, оттон 2 күн уһулаатын кытта бу эр санаа кэлэн баран командаттан 2 киһини ыҥыран баран дьэ. 2 киһини ыҥыран баран этэр. Олох атын хоҕус тыыннаах эбит, хаддах сыыһатал буппалаах. Аны мин онно долгуйан аатым. Хаддах 2 күн уһулустан бараммыт. Холоро бу биир съемочный күн диэн хаятахха холоро 30 киһи барыта үлэлии таххар булаа дьэ. 30 киһи таххар камераны бэлэмнииллэр, уоту бэлэмнииллэр, холор хас биирдии локацияны кэпсэтэллэр. Ачахайдаахы улахан процесс. Ону бу эр санаа хайдах хылый процессы тохтотон эрэ дыһынньан хайдара долгуйан аабытым. Оттон ким бээтигэр итэҕэйбитим. Кини режиссер, бээтэ эмиэ продюсер, бу сценарист буолан, кини бээтэ кыдьык көрүүлээх быһылаах диэн эрдэн туран кыдьыкча тохтоппуппут уонна үһүс күммүт устуохтаах күммүтүгэр устубатахпыт те туохпут хоох булаай актрисабыт. Ол онно хаджамы холура маҕаһыҥҥа киирдибит. Бу хотуну күн курдук буолан хаалбыта. Маҕаһыҥҥа арай тохтоон бар, мин киирэн уулыам диэн киирбитим. Киирбитим арай ким кэрэсээнэ турар эбит. Здравствуйте, эн диэбитим. Билбэккин дии. Көрөн билэбин. Көрөн билэбин. Здравствуйте, эн диэбитим. Здравствуйте. Тахадара долгуйан хааллаам. Уубун ламмата хыбытым тахан баран уолтарга да маснаалар булар. Бу санаалаах. Да уолтар кэрэсээн турна дьэрдиини. Отан бу арараган да кэрэчээни кэскилээни. Хого арабат этим. Ата блин уже арабат. Туприна ол хаддидан. Ага, туприна ата игра балтылар балтылар кыһаддидим. Антон хайым ба. Ыҥырабыт да бүгүн туоха кастиҥҥа көрө артыска туохпут диибин. Ана кими ол инженер сана. Эс када билбэккин ини бу кэрдэрдэҕим дьэ. А ыҥыры хачаайын диэтилэр. Аны мин киирэн бараммын. Кэрсана биһи манна киинэ уста сылдьабыт. Ха билэбин инжир. Аны биһи главный ролга игин боруолаан көрөхпүн маҕара баһаалыста кэлэ сылдьыан диибин. А кэлиэм диэбитэ. Дьонно кэллэ. Киһэ буолла дьэ. Бу бу оккотор уусака уонна мин буолан тиийдибит телефоҥҥа камералаах маннык боруобалаан көрдүбүт. Аны бастаан хаддара хатаммат эбит кини буотаха эбит инде ханааппыт бастаан чара боруобалаа текстин бериппит боруобалаан диэппит. Аны хаддара атын баайдык онньаабыта. Ол онньаабытын бээтэ үчүгэй баайдык кэпсиирэ дьэрэ кэрисээн кэпсээн көрөҕүн да. Дьэрэ ону кимтэн кэрисээн ыйытыахха. Хайдах тиийэн хаалдын тумулга Уус Алдаҥҥа? Ата мин уже үһүс сылбын үлэлии Уус Алдаҥҥа музыка учууталынан эттэххэ туохпар үлэлиэхпин баҕаран били уже икки сүрэҕим буллаа дии агикига ону манна дьиэ снимайдыыр баар иһин туохтурбар ыарахан баайыта били хаччыта суох буоллаам дии ол иһин ханна эрэ үлэ булуохпун наада диэн ону дьүөгэлэрим үлэлииллэр этэ Аны аа как раз биһиэхэ Уус Алдаҥҥа тумулга музыка учуутала суох диэн, онно киирбэккин хайдах үөрэҕэ суох киириэхпиний диэммин. Ыйыппытым, онтон ыйыталаспыппыт. Оромно директор иҥин уларыйар бириэмэтиттэн уларыйбытыгар буоллаҕына. Ото кырдьык коллективка эдэр үлэһит наада диэн дистанционно ол хаҕана били ковид иин бириэмэтэ буолан музыка учууталыгар үөрэммитим. Ону үөрэнэммин онно көһөн киирдим. Икки тыһыынча 21 сыллаах. Дьэ, онно кэпсээтик киинэҕэ бастан бар буолаабыккын. Аха. Маҕаһыыҥҥа сылдьыбытым ровно били үлэбитин түмүктүүр бириэмэтэ ди май бүтэһигэ. Онно май бүтэһигэр төрөппүттэрбин эккирэтиһэ сылдьыбытым били тыбы илии баттатаарыбын. Ону туохха маҕаһыыҥҥа хааллара, бары маҕаһыыҥҥа кэлэр буоллахтара диэн хааллара кэлбитим онно бэйэбэр продуктан турдахпына мин эмиэ көрөн билэбин Евгений. Били киинэҕэ уһуллар киһи диэн. Аа, бу киинэ тохтор сылдьаллар быһалаах диэн аатым онтон эмискэ здравствуйте Эня да. Адыр аннык онтон төптөрө баран хаалла. Туора ыйтыам баҕарар курдук этэн. Туора ыйтыам баҕаран ыйпата. Таҕыста. Онтон продуктабын ылан касса диэки баран истэхпэ басты ыйтабын да эйин диэтэ. Аха ин диэтим. Биһи киинэ устаһа дьабыт. Аа билэбин аха ин диэтим. Бүгүн киэһэ эйигин кастиҥҥа ыҥырабыт дуо диэтэ. Ханна диэтим, залга устабыт. Э, хорошо тиийэм. Аха кэлээр дии киэһэ баччаҕа ин диэн буолла. Тиийбитим. Ону тиийээппин кытары билистилэр, билиһиннэдилэр, аны текст биэрдилэр, телефоҥҥа холбоотулар. Бу маны хаҥар диэтилэр. Мин хаҥар бастакы же көрөөппүн кытары иһин биир хатаан киһи артыыстаабат буоллаа дии. Кини хайдах буолуохтааҕын билбэппин бу. Ону ылабын хаҥардым, Слава, Слава диэн. Боростуой баайты хаҥардаҕым дии оннук мэнэх. Онтон өссө тохтоо эрэ өссө биир дааҕан көр эрэ диэтилэр. Аахтым. Онтон иһин уже испэр хатылыы олорбутум. Хайдах хаҥарыахтааҕын, маннык хаҥарыахтааххын диэн эттэхтэринэ, Слава, Слава диэтинэ. Тохтор өссө барыаххар онтон залга киирбиппэ хайаппыт. Чэ, өссө киһэ кэлэ сылдьаар дии диэтилэр. Ээ, явно албатылар быһалаах ини. Мин дьиҥнэ кыра дэхпиттэн мечтам буолла дии киинэҕэ уһулуохпун баҕарар этим. Дьэ, ынырык түргэнник дьиэбэр бардым. Тиэркилэн устан бараммын бэйэм бэйэбин кытары текспын ааҕабын. Ынырыктык бэлэмнэнним, тааҕытыырбын аҕала-аҕалабын, маны барытын бэлэмнэнним. Киэһэ тиийдим, уже камералара барыта бэлэм. Уже камераҕа боруобалахха диэн буолла. Мин ылаллар эрэ хайыллар, явно албаттара буолуо диэн. Кэлэн ылаллар масынынан баран истэхтэринэ текспын хатылыыбын. Маннык хаҥырыахтахпына, аа, чокка, чокка, Тоқта, тоқта, пока режиссер көрө илик, пока хайаама эн диэбитилэрин киирдибит, уһуллубут. Все, эн уһуллаҕын хассыҥаттан уже съемкаҕа кэлэҕин. Үөрдүн да? Эн эн ити сүллүкүүн тугугар театрга эн оонньообутун да? Иккен мин сүрүн оруолугар оонньообутум. Кэскилээнэ били эмиэ балтым. Очон хин тугар сыһыан бар була батта индикке ди. Сөп. Дьэ, уонна ити элбэх ки операторы ыйытар. Наһаа үчүгдүк уһуллубут. Ити оператор туһунан кэпсиирим буоллар. Ити оператор ата Андрей Егоров диэн биһиги уллаана бастакы киинэбититтэн үһүс киинэбитин уһуллубут тэҥҥэ уонна именно киинэҕэ визуалы бэйэбит ынтык сөбүлүүбүт уонна бэйэбит маннык туохтаах буоламмыт кини бэйэтэ оператор быһыытынан эмиэ профессионал буолуон баҕарар уонна профессионал бэйэтэ ол иһин буллаҕына инник киинэни уһуллубут. Уонна бастакы киинэбит, иккис киинэбит по визуалу Башаны үчүгэй киинэлэр. Маннык көрөҕүн уонна уже бу киинэ диэн көрөҕүн по визуалу. Очо уркутта үллэһэр киин дии. Сөп сөп. Олус үчүйдүк бары холобура киинэҕэ сыһыаннаах дьоннор ити операторскай үлэни хыынан үчүй хыынаны биэрдилэр. Ол иһин буллаана кырдьык наһаа улахан суолталаах буллаай. Да, оператортан тутулуктаах. Звук, оператор, уонна актерское мастерство хаамый, уонна сценарий. Уонна бу кэрэчээнэ оонньуура бу киинэҕэ эмиэ туох диэнун, судьба диэнун, тоойдоргин бастаан көрдөххүнэ боростой элэккэй иҥ баай кыыс дьэ. Онно көрөн бараммын бу Евгений хайаабытыгар аа тын бастаан ыҥырымайын дии сатаабытым. Ону тын уже вариант хоккунук балаабыта. Онно ыҥырбытыгар буллаҕына ыҥырдын диэ курдук. Оттон бараан да көрөйүн диэбиттэр. Аны баппын диэбитим. Аны бар-бар да баҕар туора көстө алыайын диэбит. Аны башы олох баккабын барбытым онно тиийэммин просто онно кыппытым, олорбутум. Мин мин онно үлэлээбэтэҕим даҕаны. Бэйэм туохпун диэ курдук. Онно бастаан итиги бэйэтэ кэпсээтэ ичи баары. Онтон уже төрдүс үһүс монологугар маннык олох туран кэлбиппит олох бары туран кэлбиппит уонна бэйэм маннык испэр хайдара ытыыспытым диэххэ хаһап уонна уонна ол туохха боллаан ол күҥҥэ мин утверждайдаабытым уже киэһэ кэлимиэн да хэбит хастын ытыр кэлиэн хэбит ийэ кудук ону мен просто формально короче операторбун убаастыыр командабын убаастыыр буоламмын өссө биирдэ кассина оҥорбутум барыларыгар чтобы мин утверждение уонна баран иһэн эппитим барыларыгар кэрэсээнэ буолла уже хаптубут диэммин эттим Дьэ кырдьык ураты дии ураты барыта дьылҕа хаан барытын барыгытын наһаа үчүгэй булсуһуннаран биэрбит дии аны былаана бары киинэҕэ ким эрэ бэйэтин эн холобура сүрүн оруолга боруобулуоххун баҕараҕын дии эн эмиэ киинэҕэ хааныры дии сыстыаххын баҕараҕын аны кэрэчээн эмиэ ыра санаата эбит дии баҕа санаата дии эн эмиэ продюсер быһыытынан бастыгы холоннуун дии аны Василий Егорович эмиэ бэйэн артыыс булуоххун эмиэ баҕарар этим батта дьэ ити ол туһунан кэпсээрэ ол хин бир төһө да күүстээх тустук буоллар хин бир хин бир оҕо хааскар эмиэ баҕа санаа баар буолла батта ити туһунан төһө Армия кэнниттэн буолла. Тен гитара оонньоон ыллыыр этим. Онтон Кемероваҕа культура институтугар баҕар үөрэнэ барыам диэммин толкуйдаабытым. Ону баллар кэлэн мин наар сүүрэр этим, эчиллэр этим. Бэйэм төн тренерим Боҕус спортивный школатын бүтэрдэҕим диэн тренерим хат үөрэппитинэн урут наар эчиллэн сүүрэбин онно ийэбэр онно хотуралаабыппыт оскуола крышаны туппуппун онно хаччалар бүппүт онно ол хаччанан бараммын оччолорго Кемерово тон үчүгэй табаарыстар булбутум тон биир аймаҕым уол буламмын миин үчүгэйдик көссөн аны хайаабыта онно онно культура институтугар иһин маннык оннуттан барам үсө хапсаайдаспытым миин армияттан барман студенческой туохут Томскайга диэн хапсаайдан өсө кыайан турабын онто кэлэммин то волис буоламмын дойдуга барабын ол кэлэн бараммын тон онно үөрэнэ барар эппин диэммин мин толкуйдаабытым ол бараарым ийэм эппитэ это бачок типа чолорго кырбылламе эн туха туох культура үлэтэ буолумун диэбит. Ийэм ийэм бэйэтэ культура үлэтэ этэ. Үөтэн саһан тоҕор онно дьону көрдөөн тахсыаҕа инне диир. Ону булда мин токуйдаатаам дьэ туох да физрук үөрэҕэртэн туох аһыллыбыта бу оччолорго ЯГУ иһинэн педагогический факультет. Онно үөрэххэ бардиэн. Онтон Барбатаҕын да үчүгэй эбит. Дьэ, маннык улахан тустуук суох буолуо этэ буолла. Маннык улуу тренер. Онон буллаана Хим биир төһө даҕаны холобура тустууга олох элбэҕи хитистэргин, хим биир тиһэҕэр холобура артыыс оруолугар боробулатаан дибэҕин. Боробулатаан. Оттон мин тутан эмиэ кутун хатаабытым оонньоорумун, оонньумаар оонньоомоорумун буолла. Те мин саҥаматын дии Мин говораматын мин хотуу хаҥарабын бу бу туох бу эһи курдук хаҥарбаппын диэн мин эппитим дии да. Аны наһаа эппиэтинэстээх буолла. Улуу Коркин оонньугун батта. Ол эмиэ кыратык хайыр буолла батта. Баттыыр Баттыыр баттыыр. Сөп доҕоттор. Туохпут трейлербит хронометража батар буоллаҕына көрүөххэйин дии. Холбуохха. Трейлери көрүөххэ ол кэнтэ тохтобулга барыахпыт. Слава Союз чемпион. Андрос. Лаварга эрде. Хаһылаабыт кыайтарарга билэмҥин да? Ох, аны кыайтарбатым буол. Биир, икки, үс. Дмитрий Петрович картын да? Oradan bahsediyor. Мин хайаан даҕаны киһи буолуоҕум. Дьэ олох ки туатын таарыйар трейлерди киһи эрэ көрүөн баҕарар. Дьэ өссө тугул санатабыт хапсыһыы киинэ бүгүн премьерата ди туох бар киинэ театрдарыгар улуустарга бартыгар ди бартыгар көстөр. Онон олох туох таһаарбахтаабакка баран көрүн көрбөтөххөтүнэ этэн элбэх уоттара. Биһи пресс-показ көрбүппүт, олох үтүдүктүк каналаабыппыт. Онтон халгыы дьэ билигин түөрт мүнүүтэ эмэ тохтобул, ол кэннэ халгыы дьэ бу хапсыһыы диэн киинэни ырытыахпыт доҕоттор. Ханна дараатыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги аһаҕас эфиргэ Time Out спортивнай биэриини көрө олороҕут. Дьэ, хапсыһыы киинэ тула салгыы кэпсэтэбит. Дьэ, ити бары сэргии көрбүкү буолуо дии. Ровно ити Чурапчыга баар Коркин бэйэтэ оҥорбут ити тренажердара дии, мас тренажердара. Итини ким оҥорбутай, хайдах акаастаабыккытый дии, атын улууска бараҥҥыт, атын нэһилиэккэ баран хайдах туруордугутуй? Иччи элбэх оҥоһууну. Мин бастаан көрөрбөр, режиссер быһыытынан көрөрбөр буллаҕына инник улахан сооружениялары тутабын диэн мин задача туруорбутум бэйэбэр. Инниктэри хаҥаттан тутуохпун наада уонна ынырык үчүгэйдик устуохпун наада, ынырык крутойдук көрдөрүөхпүн наада диэн мин задача туруорбутум уонна билигин ол хаҕана бэйэтэ олорбут уонна тустубут мастеры көрдөөбүтүм. Ити сооружениялары Софрон Кокарев диэн киһи оҥордо. Киниэхэ мас атылаһан барытын кини мастерской диэн кини барытын атаадыйа кини оҥордо. Олох киһи араарбат дии холобура. Аха, маннык дьиҥнээх барыта маннык Дмитрий Петрович Коркин бэйэтин туһунан инженерлеринэн барытын кини оҥордо. Сөп. Онно ити Коркин истиэнэтигэр тахсар уустук ээ. Уустук мин бэйэм урут оҕо дьандьарытына диэбит онно олох уустук булааччы тахарга дии. Хорохтор холобура хас да сыл дьарыктаммыт оҕолор онноор тахсыбаттар ата. Дии онон булан ити тахсарга төһө үөрэммиккиний? Бэйэн тахсыбыт эбиккин. Мин дублер таҕыста дии санаабытым ини. Аа бэйэн тахсыбытым. Бастаан дьарыктанарбар баша хатаан тахыбатаҕым. Бастакы причинам буллаҕына үөһэттэн ынтык куттанабын. Хатаан бу олоп туохтаҕына үрдүттэн хайатахпына ынтык куттанабын үлэһин бастаан боруобалаан көрбүтүм. Хатамматаҕа. Онтон буллаҕына бу тахсан эрэ. Бу Дималыын дьарыктана сылдьаммын агайдык миигин мотивациялаан, хайаан үчүгдүк дьарыктаан бу таххан эрэбин. Бу заключительный толукпут дьарыкпыт бүтэһик тугу. Ити бу улус ыарахан атахханан көмөлөһүннэрбэккэ. Ити айыы ини уустук ээ. Василий Егорович билэрэ булу. Ди үөрэттэххэ тон туох булааччы ди инник хаста да тахсар ыарахан оҕус булааччы. Үчүгэй эчиилээх тахсар. Онон холору хаһан да тустунан дьарыктамматах киһи бу кылгас бириэмэҕэ тахсыбыт этэ холору иһин биир ити аҕаҥ иин туохтара бааллар была батта хааныгар баар бу эмби түгэнник ылынарма Уонна тын бэйэм маннык туохпун кыратык дьарытынабын сөбүлүүбүн кыратык маннык күүрэбин оҕолору кытта лаапа айталаан индия курдук иэн тэмэниктээн диэ курдук уонна не курдук ааста йахаап дьэ кырдьык ураты киинэ оны хаҥа хүүрээн онтон иһин биир туохтар бааллар критикалиир дьоннор бааллар холобура ким даҕаны көрбөккө сылдьан билигин холобура биир киһи критикалээбитигэр Бары дьэ этэргэллы олох хаксыга курдук түстүлэр бары бары инньаа курдук олох кэлэ түстүлэр онно дьэ араас туохтары билин тарҕаталлар. Онтон эһэн аар холобура ити манна туохтар да бааллар дьэ холобура хим биир эбии коҕуратии диэбик дьэ хим биир холобура биир киһи туһунан уһуллар була онно холобура Коркины кытта маннык айдарсыыта бар ханнык эрэ түгэҥҥэ холобура хатыска уматыыта баар дии ити арыгылыыр да түгэн баар матералыыр да түгэн баар табахтыыр да түгэн ити өттүн туох диэхэ баҕаран туох этин этэй көрөөччүлэргэ истээччилэргэ Ити буллаҕына мин бастакы тематым темам бүдүрүү темата бүдүрүү темата уонна кинигэ Вячеслав Карпов бэйэтин кинигэтэ очурга оҕустарыы уонна кыайыыга кынаттаныы диэн дьэ ол иһин буллаҕына ити кинигэҕэ баары барытын биһиги көрдөрөммүт аныгы поколенияны инник ошибканы допусти гыммаккына бу киинэ оҥоһулунна. Уонна Вячеслав Карпов бэйэтэ оннук задачалаата. Онно ол задачаны мин бэйэм ыламмын маннык киинэ оҥордум. Уонна уллаҕына Роман Дмитриевич биһиги бары ытыктыыр, убаастыыр киһибит. Уонна уллаҕына инник икки геройу кытта конфронтация хаһан да буолбатаҕа. Ол иһин буллаҕына киинэ бэйэтэ доҕордуу этилэр. Уонна буллаҕына туох именно бу бүдүрүү тематын арыйаары маннык художественно иһин биир кимини кытта холобура Вячеслав Карповна Роман Дмитриев олоҕун ылан көрүөххэ да. Он кини мин ханаабар хэп мин ханаабар кини Вячеслав Карпов Роман Дмитриевка контраст иккен. Уонна улаана биирэ бүдүрүһэр тааны биирэ олимпиаданы ылар иэн художественно ынырык үчүгдүк хайанар. Киинэҕэ үлэлиир. Үлэһин инник темын ылбытым. Уонна именно хараҥатын кыайарга именно хараҥаны кыайарга хараҥаны көрдөрүөххүнэ. Уонна бу хорсун киинэ. Уонна дьон бөҕөтүн киһи киһи бөҕөтө аҥар дьоннор үчүгдүк олороллор хэп. Онтон биир аҥар дьоннор буллаҕына бүдүрүйэ, муна тэҥэ сылдьаллар. Оннук дьоҥҥо анаан бэйэлэрин эмтэниннэр диэн киинэ бу. Биһими көрбүппүт, аны билигин даҕаны холобура бөлөхтөргө эмиэ маннык мөккүһүү барар дии. Это мөккүһүү бол дискуссия диye дии. Ырытыы ырытыы буоллаҕа дии. Онно буланы мин бэйэм ханаабар көрөн бараммын туох дии санаатым. Холобура бу киинэ хайдах даҕаны биһи улуу чемпиоммун киттиппэт, улуу тренербитин киттиппэт. Мин төттөрүтүн көрөн бараммын бу Роман Дмитриев наада улуу киһибит дии санаатым. Холобура маннык кэмҥэ маннык холобура туох даҕаны туохха да хараҕа ымньаммакка, ханна туохха да аралдьыйбакка кини ылыммыт суолун олох этэргэ күрдьэн бара туран, иннин хоту бара туран олимпийскай чемпион буолар. Уонна төһөлөөх элбэх бу саха сирин олохтоох норуотун үөрдүбүтэй дии. Онно олох таҥара курдук, билигин даҕаны таҥара курдук этир. Он төһөлөөх элбэх киһи киниэхэ ымсыырбыта буолуой дии, хайаабыта буолуой дии, хаҥарбыта буолуой. Онно оттон Коркин Коркины эмиэ мин атын харахпынан көрдүм. Коркин булан наһаа да улуу киһи эбит, олох принципиальный киһи, принциптээх киһи эбит диэн холобура. Төһө даҕаны бу хаам үһү итиллээччитэ буоллар, кини холобура бу арыгыны кытта ымньанна даҕаны кини туора турар холобура дии. Мин оҕолор бүттэ, оҕол холобура ким да буол диэбит курдук дии. Онон буллаана кини инник олох күүстээх аналаах, олох кытаанах кытаанах тренер буолан улуу буоллаҕа дии. Онон буолла мин төттөрүтүн өссө миэхэ улутуйан биэрдилэр ити дьоннор. Онон буолан мин сыыһа өйдөбөккүтүгэр көрдөһөбүн. Онон буолан киинэ буола уус-уран киинэ дии. Хайдах баарыман эбиэххэ коротехха сөптүү ону холобура документальный киинэ эбитэ буоллар холобура киһи этиэсэ буолла батта маны сыыһа Из контекста тугу баар ылан көрүөххэ буолсай хартыына барытын иһирдьэ көрүөххэ наада үчүйдүк. Сөп. Уонна холобура тустуу сыаналара бааллар манна элбэх баҕайы дии. Элбэх сыаналара бааллар. Онно ити кэмҥэ эмиэ холобура Дмитрий Павлов эн бэйэн эчэйэ дьыбыт эбиккин дии. Ити тугун? Эчэйэ дьыбытым аха испин өлөрөн хампа буолан эр баһаппытым ый кэриҥэ. Ол онно кыратык сырыттан сыппыти. Онтон онтон тураммын обезболивающий ылалабын дальше дьарыктаммыппыт. Онтон именно тох эрдэ бу спортивный блогу уставы диэн бэлиннэһэр туутун. Бэлиннэһэр туутунна устуохпут иннэ түт күнүнэ эрийэр онно мин ороҥҥо атан хатаан турбат буолаалым диир. Оу диэн буолла онно улаана туох диэн этэ именно. Бары командабытын хаҥаттан муһан спортивный блогу уһуларга тэриннэппит. Билиэн булаана биһиэхэ үс эрэ күн баар бу спортивный блог устабытыгар хэп. Онно улаана атын дьоннор уже оператор уже атын команда үлэлии олорор. Онно Уһулбат буолуу пахлаах диэн хайда эрэ эппэккэ дьиэтим хайда эрэммитим. Дима турарыгар уонна командаҕа эппэтэҕим сразу. Билигин уолбун кырдык мотивациялаабытым кытаат олох тур пятнистаах кэмин диэн туох иһин хайырдым. Мотивационный видеолары ыытабын. Та невролог кутталаах диэбитэ кырдьык. Билит да балалаах диэбитэ. Бу дублер сальто төбөбүн онну маны хайыбын жартыыбар даҕаны буллари. Онно ол жертвуйдадаам диye. Киинэ туһугар диye. Наа үчүгэй. Киинэ табыллыбыт. Онно кырдьык кыра туохтар сыыһалар халталар бааллар. Ити холобура Аа, че баал ааҕына баал баал ааҕына ити немин холобура былыр была Василий Юрьевич билбэҕин булла. Былыр булланы үс баал үс баал көбүөр таһардаха хоох баал уонна кэнниэ таҕыстахына биир баал. Иккини биэрээти. Би итини хайааппыт мунньахтаан бараммыт аныгы поколение диэн ди. Да. Максимально понятно боларын курдук гына аныгы браавылынан баала агарга баарыны ылбыппыт. Мунньахтаан баран. Ол иһин инник этэ. Хайдах гына уһун баатык токуйдаапытынна. Чэ, уосай браавылынан бары хайан. Итинэн өрүн курдук гына. Сөп. Уонна бар барагыттан ыйтарынам де көрөөччүлэргэ анаан тугу этиэххэ генитен саҕалыахха. Бэйэ ыҥырыы курдук, ыҥырыы курдук де. Бүгүн премьераҕа буолар доҕоттор. Онон Чэ, бу кырдьык абытайдаах улахан күүстээх үлэ барда. Олох биһиги хамаанда аатыттан таххыбытыгар олоһун диэн үөрэбит, олоһун диэн долгуйабыт уонна бу спортсменнар эрэ буолбакка, холобура интэриэһиргиир эрэ дьон буолбакка, холобура эдэр ыччаттар, холобура ийэлэр, аҕалар, эһэлэр, эбэлэр баһаалыста кэлэн көрүҥ, кэмсиниэххит суоҕа, элбэҕи толкуйдуоххут, ону баҕас биһиги бигэ диэн эрэннэрэбит, уонна күүтэбит. Кэскилээнэ диэхим. Кэрэчээнэ. Аха, күндү көрөөччүлэр, истээччилэр, бу киинэҕэ буоллаҕына именно бу спорт эрэ темата буолбакка туспа хас биирдии ийэ, кыыс кэргэнигэр тирэх эрэбил буоларын хайдах кини итэҕэтэн киһини көнө суолга туруорарын таптал хайдах күүстээҕин эмиэ кэлэн көрүөххүт диэн уонна чиэһинэй бэйэҕит ис санааҕытын отзывкытын кэтэһэбит уонна барыгытын киинэҕэ ыҥырабыт. Тохтоо, айын бүтэһиккэ хаалларабыт. На десерт диэбиккэ Дьэ, Василий Егорович ыҥырыы курдук аха бар дьоҥҥор. Отон кэлэн тон көрүҥ, тон бэйэҕит туох санаалааххытын этэр буоллаххыт. Мин тумми санаабар тон киһини толкуйдатар киинэ. Сөп. Эрэ, Дмитрий. Мин эмиэ күндү көрөөччүлэр эмиэ ыҥырабын кэлэн көрүн киһини толкуйдатар киинэ уонна бу хамаандам этиитигэр кыттыһабын. Дьэ, эр санаа ох хотор, дьэ. Мин көрөөччүлэргэ темата хас биирдии киһи бэйэтин тематын бу киинэҕэ булуоҕа уонна бу команда даҕаны уонна мин да өттүбүттэн хап полностью выкладывайся гынным гынныбыт уонна туох даҕаны мин манна гымматым ити гымматым диэн тугум суох бу үлэҕэ мин мин бэйэбин билэбин полностью выкладывайся гыммыппын ол иһин буллаҕына мин ханыахпар билиҥҥи кэмҥэ хаамыы үчүгэй үлэм билигин ол иһин бу үлэни сыаналыы көрө кэлээрин Сөп. Уонна ити пресс показ кэмигэр эппитин дии. Мантан ыла биһиги хаам үчүгэй үлэлэри оҥоруохпут. Ити тугу эппиккиний уонна ханнык үлэлэри халгы күүтэбитий? Билигин буллаҕына Черновой аата «Я возмездие» диэн киин устаары сылдьабыт. Онно буллаҕына жанры боевик, ужас, хоррор буолар. Уонна бу киинэ Синопсигын кыратык кэпсээтэхпинэ, сүүрбэ сыл ойууннары өлөттүү сылдьар буолаллар. Пост-апокалипсис киинэ. Ол кэнниттэн буллаҕына Ат Хара диэн киинэ устаары сылдьабыт, военный драма. Ол кэнниттэн комедия кэлэр. Ол кэнниттэн буллаҕына... Спортивный киинэ баар буолуо өссө? Спортивный киинэ баар буолар. Бу үс түөрт сылынан мин бэйэм спорду наһаа сэргиир, сөбүлүүр буоламмын, таптыыр буоламмын Бу уолбун дебюттатаары сылдьабын, Дмитрий Павловы. Мин как продюсер, бу кини как режиссер уонна актер дебюттаары сылдьар. Ээ, хайа да, ыраһанаан дьэ чугас эбит, дьэ. Дьиҥнээхтии бэйэтин этэрин курдук дьиҥнээхтии тустуук олоҕун вообще ис иһиттэн көрдөрөбүт. Биэс сыл өттүттэн Да. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй, онон Өссө даҕаны үлэлэр бааллар эбит дии. Толкуйда араас жанрга барытыгар бааллар эбит. Онно Комедия буоллун, ужас, фантастика буоллун барыта дии. Да, барыта. Драма. Онно бу сана синема команда хамай кыдьыкты эппитим курдук хамай крутой, хамай үчүгэй кинилэри биһир топ. Бу эр сана ох-хотор диэн туохтар мин постербын уонна ааты көрдөхтөрүнэ а бу знак качества манна кинжаадыры көрүөххэ наада диэн өйдүөхтэрэ. Наһаа үчүгэй. Дьэ, кырдьык да, бу маннык этэргэ эдэр команда дии. Уонна хаам интеллигенция диэн барыта этэргэ бастакы холонуулара. Уонна туох даҕаны бу улахан артыыстартан итэҕэһэ суох оонньообуттарыттан хайдах эрэ сөхтүм. Уонна кырдьык бу кырдьык режиссер үлэтэ эмиэ үрдүк таһымҥа сылдьар. Уонна бэйэн хайдах эрэ уролгун эмиэ таппыккын дии. Хайдах эрэ үчүгэй арайбыккын булла дии. Арайбыккын толору ол иһин көрөргө наһаа интириэһинэй уонна хорох кэмҥэ кырдьык уйадыйан ыллым. Ити Коркин уонна ити Вячеслав Карпов көссүү ити туохтара баар ити сыаналара. Ол онно көрөн бараммын хайдах эрэ этим тардан ылла, хайдах эрэ кырдьык туох баайы. Наһаа чугастык киһи ылынар эбит дии, уонна хараастахан эбит дии. Бу бу проблема билин да бар. Инди проблема. Онон буллаана бары үчүгэйдик көрүөххүт, хыналыаххыт диэн ыҥырабыт. Уонна туох бар көрөөччүлэри, истээччилэри барыгытын дьэ бу хапсыһыы киинэни көрө кэлэргитигэр ыҥырабыт. Бүгүн премьера онон катаатын уонна бэйэҕит сыанабылгытын биэрэн доҕоттор. Манна курдук биир чаас устата түргэн баайдык кэпсэтиибит түмүктэннэ. Кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар барҕа махтал уонна оттон аныскы үлэҕит өссө ситиһиилээх буоллун диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Сөп. Уонна оттон аныскы чэппиэргэ эмиэ маннык курдук интэриэһинэй ыалдьыттары аҕалыахпыт. Чөл, доруобай буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диир.